Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a kan pek i hi bantukin a sunglawi tukmi BBC Khrihfabu zumtu he kei zong a bia i ruahṭi kho ding in caan ṭha caan sunglawi ka hmuh caah caan ṭha a kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisa bik ah a min thangṭhat in um ko seh. Rianṭuan hawi caan a ka hoihtu Pastor te Khrihfa upa ṭuanvo ngeitu dihlak cungah kaa lawm i nihin ni a tlang thiang tu nu le pa le nau nan dihlak cung zungah lawmhnak tampi ka nei. A voi thumnak thawngṭha chim ding caan nan ka pek a si tiah ka ruah ka palh lo ahcun nithum zan pumhnak ah voikhat cun zanlei pumh ah voikhat atu zing pumh ah a voi thumnak a si. A dotdot in a sin ka kai thluahmah rua tiah kaa ruat i thawngṭha chim maw ka thiam pah ve ko tiah zong khattelei ah kaa ruat pah kaa lunghmuih ngai. Nan cungah khan lawmhnak tampi ka nei. Nihin i kan zapi thazaang thar lakṭi dingin kaa thimmi Baibal ca relṭi hna usih. Jeremiah dal 20 dal 9 caang 11nak in ka rel lai. Jeremiah dal 20 dal 9 caang 11nak in relṭi dingin kan sawm hna. Nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin thluachuahnak a si lai i nan hnu i a rung um ding tefa tampi kong a si lai. Nan ka hal i ka sinah thla nan cam ahcun nan bia kan ngaihpiak hna lai. Nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai. Nannih nih nan lungthin dihlak in nan ka kawl tikah keimah cu nan ka hmuh lai tiah Bawipa nih a ti. Cathiang kan relmi a thar in Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Pathian sinah thla camṭi hna usih. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, nangmah dawtnak lamhruainak thawngin a sunglawimi na thawhṭhan ni thiang ah kannih na fale vialte hika in BBC biakinn thiang chung tiah Bawipa nangmah mithmai ceu hmuh awk le nangmah biak awk le nangmah min thangṭhat awkah kan ra i hlasaknak in siseh, thlacamnak in siseh, Bawipa Pathian atu caan ah na bia in thazaang i pek ṭi dingin le Bawipa Pathian thazaang thar la ṭi dingin Bawipa Pathian kan nunnak caan na kan hmanpinak cungah kan i lawm. Kei na fapa hmangin hi Khrihfabu hi zumtu hna an sinah theihter na duhmi hna Bawipa Pathian a um a si ahcun cucu ka phuan khawhnak lai ka nunnak le ka hmurka sining dihlak hi ka hmang law Bawipa Pathian nihin ah kan in thangṭhatnak le ni ni kan in biaknak hi kan dihlak caah sullam a ngeimi a si khawhnak lai thawngṭha bia kan i hrawm laimi chimtu ngaitu kan karlak zongah theihthiamnak a kan petu na sinak lai kan caan kan zeizong vialte nangmah kut cungah kan in hlanh ṭhan. Jesuh Khrih min lawmhnak hi thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. BBC cu keimah taksa lei in ka ti si cun ka hin kan pumhruaitu nih chim bantukin chuahpi ka u U Cin Ku le U Tony an sia siseh, cun chuahpi ka nau ṭhiamṭhiam nau ceu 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 ling le AA an si zong a siseh, an i dawrnak Khrihfabu a si. Cu ve bantukin pengtlang in kan ti si cun kei he Zokhua peng zong ka si, mi peng zong ka si. BBC hi a tam bik cu ka hin Zokhua peng mi peng a peng in kan ti si cun pengtlang lei in kan ti si zongah ka pengtlang hawi mi tampi nan i dawrnak Khrihfabu a si. Miphun in kan ti si cun Chin miphun lawng te deuh nih kan i dawrnak Khrihfabu a si. I cu ruangah cun kei zong nan sin i hi bantukin caan ṭha nan ka pek le hmunhma nan ka pek hi a si tiah ka ruah caah khan nan cungah kaa lawm tuk. I Pathian nih rian a ṭuan dan hi a caan ahcun a ling talet bantuk a si caan kha a um i a taktak lo ahcun nihin ni nan hmai i ka dir zong hi phundang in chim si cun aa ling talet mi kha kei caah cun a lo ngai. Zeicah kan ti si cun nan ka hngalh bantukin keimah cu Cinkhua a chuakmi Cinkhua khuami ZABC Zokhua Area Baptist Church chungah pastor pakhat te khi ka si. I ka rianṭuannak hi ka min hna cun a ngan ngaimi khi lo, Global ZACF tiah vun ti khin cun director vun ti khin cun ngan ngaimi pi khi ka lo nain ṭuanmi le santlaihmi khi chim awk tlak khi pakhat hmanh um lomi khi si. Phundang in kan chim si cun Halkha Kawlram hmanh ahcun Halkha Halkha hmanh ahcun ke Zokhua peng Zokhua peng hmanh ahcun a Cinkhua khuate te ah rian a ṭuan i khuate Khrihfabu hmete pakhat chung i thawngṭha a chim tawn i pastor rian a ṭuantu pakhat menmen keimah kha vawlei cungah ram ṭhangcho ram ngan hmunhma ṭha biakinn ṭha. a tling ngaimi le serem ngai in hi hmun ah aa pum khommi Bethel Khrihfabu nan sin i thawngṭha chim ding le cawnpiak ding hi cu aa lingtelet lo hlah maw ti kha ruah lo awk kha a ṭha lomi kha a si. I cucu a zei si zongah Pathian remruat kha a si. Pathian khuakhan Pathian hnatlaknak kha a si. Phundang in kan chim si cun hi Bethel Khrihfabu ah hin thawngṭha chim dingah keimah nakin chim thiam deuh kha tampi kha an um i Kawlram lei in kan ti si zongah Khrihfabu dangdang in kan ti si zongah khan keimah nakin cawnpiaktu ṭhaṭha a chim khomi Pathian mihman ṭhaṭha kha tampi kha an um ko lai. Sihmanhsehlaw cu hna thengmang cu nihin ni ah nan sin i chim si loin cu hna lakah chim tlak a si lomi khuate pate santlailo pate kha keimah kha nan hmai i ka vun dir hi Pathian program le Pathian hnatlaknak a si lai tiah ka ruah i keimah hmangin biaka khattel kha zumtu pumpak nan sinah theihter an duhmi hna a um caah Pathian nih hi bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan pek i tlam a tlinternak hi a si tiah ka ruah caah keimah zong kaa lunghmuih khunnak kha a si. Keimah fimthiamnak, keimah sining, keimah thil ti khawhnak nih cun nannih cawnpiak khawh ding, nannih Pathian biathli a si zongah thlarau thazaang a si zongah khan nanmah nakin a ṭhawng deuhmi ka si lo kha fiang tein kaa hngal. Kan chim khawh tawk cung tu ah khan pumpak cio nih ngaihzia thiam in le pumpak cio nih thazaang nan i lak khawhnak ding kha sawm kan duh hna. Sianginn kaimi sianginn kaimi nih cun aa nan theih lai. Kan cawng cio, kan kai cio, sihmanhsehlaw a thiam hleimi hna, a ti kho deuh tiah timi hna khi an um tawn. Cu hna cu zei ruang dah an si tawn ti ahcun kan theih bantukin an theih ciami a leng in a leng ah ca an rel ciami kha sayate nih an kan chimh tikah cu sayate nih an kan chimh tikah a leng ah an theih ciami he an pehtonh tikah khan cucu a dang a leng ah ca tampi a rel cia lo nakin an thiam deuhnak le an hmak a ṭhat tawn deuhnak kha an si tawn. Cu bantukin Khrihfabu zongah nihin ni Pathian bia hika Pathian kan thangṭhat i biakpumhnak i kan rat lio zongah Pathian bia kan i ruah lio zongah hin kan theih ciami Pathian bia kha kan theih balmi biathli kha Pathian sin in a si zongah minung sin a phunphun in thla in a si zongah bia in a si zongah kanmah nunnak in si zongah kan ton ciami le kan theih ciami he khan atu i kan i ruah laimi kan theih ṭhan laimi bia le holh hi kan pehtonh a si ahcun cucu kan caah khan sullam a ngeimi Pathian bia i hrawmnak thazaang i peknak khan a cang ko lai tiah cucu nan theih ciami kha kei zong nih kaa bochannak kha van langhter ka duhmi a si. Keimah tel loin keimah hmang loin a chim cia bantukin nihin ah keimah nak ṭha deuh in keimah nak in sullam ngei deuh a chim kho ding kha hi kan kan pastor te an si zongah a dangdang an si zongah Pathian bia thli phortu phuangtu kha tampi an um ko buah keimah theng te nan hmai i ka dir khawh kha Pathian program a si, Pathian remruat a si, Pathian vel a si caah khan Pathian min ka thangṭhat khunnak, kaa lawmh khunnak cu a si. Phundang in kan chim cun keimah tel loin nihin ah BBC Khrihfabu kha Pathian sinin thazaang tampi kha nan la kho ko. Pathian zong nan thangṭhat kho ko. Biakpumhnak zong keimah tel loin a tlolh ding nan si lo buah keimah zong kaa tel khawh vemi kha kaa lawmh khunnak cu a si. Khrihfabu kan i pehtlaih tikah pumpak cio kan philh lo ding zongah kaa zawn te cun vun chapta ka duhmi cu keimah tel loin BBC Khrihfabu hi a kal kho tuk ko ti kha zeitik hmanh ah philh hlah usih ti zong khi a sawm kan duh hna. Sihmanhsehlaw cu chungah cun keimah a ka telter ve hi keimah chungtel i ka si khawh ve mi hi cucu Pathian thawng si tiah kan kan nunnak hi lawmhnak in kan hman ding kha sawm kan duh hna. I BBC hi Pathian nih an cawisan hna i a no ngaimi a ngakchia ngai rih kum riat cu in kan ti si cun tangkhat Kawlram catang hoi na cun tangkhat luklak a cawng ding tang hnih hrawng a cawng ding lawng khi nan si rih. Tangkhat tang hnih nih an tuah khawhmi le an thil ti khawhnak kan zoh si cun a tlawm ngai rihmi khi si. Sihmanhsehlaw BBC Khrihfabu cu kum riat lawng a ngakchia rihmi Khrihfabu si ko hmenh u law a puitling ngaimi zohchun awk a tlak ngaimi ramchung ramleng in kan in zohthlami hna Khrihfabu nan si. Nan thawngpang a thang chin lengmang i nan cawlcanghnak mino hna nan thil ti khawhnak hmang in hi Khrihfabu in Pathian sunparnak nan peknak le nan cawlcanghnak tete nan thawng tete kan rak theih lengmang tikah nan cungah keimah pumpak zong kaa lawmhnak zong kha langhter ta ka duhmi a si. Kan chairman nih chim bantukin min lawng than bel kha si loin a min zong a ṭha i a ngan a dammi zumtu pumpak kan si khawhnak ding zong kha pehzulh tein kan nunnak pe rih ko hna si tiah kan sawm hna. Pathian lamhruainak le zaangfahnak thawngin visa a sungmi tampi lakah atutan ah nan sin i phanh khawh ve dingah visa ka vun hmuh tikah hin ka lawm ngai. I ka vun phanh ve tik le nan sin i nun ka vun i hrawm ve tikah khan khi kan rat hlan i kan hmuh hlan a lang i thawngpang kan in theih hna ning bantukin si loin phundang deuh piin nan sinak zong kha tampi a um i cu a tampi mi lakah pakhat cu keimah kan hmuhmi hna chungin kaa lawmhmi le nan hi tlukin taktak in pumh loin um khawh a si ko nak pumh lo i hei um zong ah khin ṭeh awk sonhtar awk a hei tam tuk ko nak hmun le hma i nan um ko bu tein pumh nan ṭanh ning Pathian nan ṭanh ning biaknak lei nan i pumpek ning Khrihfabu ah thazaang nan lak ṭi ning le nan cawlcangh ning ka hmuh tikah hin nan sinin thazaang tampi ka lai. Aw hihi Pathian nan duh taktak cu a si tiah phundang in ka thinlung in cucu nan sinin thazaang ka lakmi le kaa lawmhmi nan sining kha a si. Ka chim duhmi cu Malaysia lio ah silole harsatnak ram i kan um lio i Pathian kan biak kha kan i ruahchanmi Kanaan ram phanh ding le tinhmi ram hmuh khawhnak ding zong ah khan cheukhat cu kan rak si ko men lai. Atu cu Pathian nih lam a kan hruai cang i a tlamtlingmi ram cawhnuk le khuaihliti in a luannak hmun ṭha kamhmi ram ah Pathian nih a kan luhpi cang i cu hnu i serem tein nun khuasak hnu i Pathian nan duh le Pathian nan thangṭhat cu a tak a si cang tiah keimah nih cun ka hmuh i cucu nan cung i kaa lawmh khun tang cu a si. I voi tampi ahcun pastor kan si zongah missionary ramthar rianṭuantu kan si zongah a tak si loin phundang in kan chim si cun a deu in tinco ha ding rumro ruat buin Pathian rian a ṭuantu kha voi tampi ahcun kannih ram chung ahcun Kawlram lei cun cu bantuk pastor cu kan um ṭheo i cu bantukin missionary zong cu um kan hmang tawn ṭheo. Phundang in kan chim si cun ṭuan duh taktak kha si loin biak duh taktak kha si loin a Pathian ṭanh taktak kha si lem loin lahkhah hmuh duh sawhsawh men le min ṭhat duh min than duh sawhsawh men in phundang in kan chim si cun pawcawmnak duh sawhsawh men in Pathian rianṭuantu ka si tiah aa timi kha voi tampi cu kan um tawn ṭheo i cucu a deu rianṭuantu zumtu deu rianṭuantu deu kha um a si tawn ṭheo. Nannih cu cu bantuk cu nan si lonak kha fiang tein tinco hmuh duh ruah ah khan si ti loin Pathian lamhruainak, Pathian umpinak le Pathian thluachuah peknak le cawisannak kha nan mit nih a hmuh taktak i nan kut nih a tongh taktak i nan nunnak nih a teh taktak tikah Pathian sinah lawmh loin nan um khawh lo i Pathian sinin nan i lawmh i Pathian nan thangṭhat i a rian nan ṭuan ka hmuh tik khan cucu nan sinin thazaang ka lakmi le nan sin i kaa lawmh khunnak cu a si. Israel mi hna zong kha Kanaan ah sorry ramcar chung i an um lio ahcun Pathian kha an biak lengmang i Pathian kha an pehtlaih lengmang ko sihmanhsehlaw kamhmi ram tinhmi ram i an phanh tik taktak ahcun cheukhat cu lungdang ngei in lungte vai in siaremnak le hnangamnak an phanh tikah khan thinlung vaivuan in hi hmun hi ho nih dah a kan phanhpi, hi hmun hi ho nih dah a kan hruai i hika hmun hin a kan luhpi ti kha ruat loin lungdang ngei in thinlung te vai in an um kha Israel mi an tuanbia khan kan hmuh khawhmi a si. Profet Elijah zong nih cucu a hmuh hna tikah fakpi in Karmel tlang cungah Baal profet 500 hna he singkhawnak chalennak a tuahnak kha zei ruangah si loin bei le sawn lengmang in phundang in kan chim si cun kan Pathian Yahweh Pathian hi maw Bawipa cu a si ti kha le Baal nih Baal pathian hi maw biak awk a si deuh, aho hi dah pathian taktak a si deuh ti kha lung awlṭawm in an um i phundang in kan chim si cun lamhruaitu a dotdot in cawisangtu, an nunnak tuanbia a thlengtu, Israel hupphengtu Pathian kha philh riangmang in Baal pathian, Baal biaknak lei i aa mi hna an um tikah lungfak ngai in profet Elijah zong nih khan singkhawhnak a tuahnak kha cucu Bible chungah kan hmuh khawhmi kha a si. Phundang kan chim si cun Kawl holh in si cun zi leih nga leih kan ti lai maw? Khat lei ah lam a kan hruaitu kan Pathian Yahweh Pathian a si ti kha philh dih huaha loin le Baal Pathian hi pei biak a nuam hi, Baal Pathian thangṭhat hi pei a nuam hi tiah Baal Pathian lei hi thinlung awlṭawm in, thinlung teva in, thinlung vaivuan in an umnak kha kan hmuh khawhmi cu a si. Cu bantukin kan sinak lo ding kha hi hmun ah Pathian nih lam a hruai i a hlei in hi hmun ah Jordan i a phanhtermi hna zumtu pumpak cio kan nunnak khan cucu a bia a pi ngaingaimi kha a si. Thinlung te vai lo tein, papalak lungput ngei lo tein, papalak tuanbia cu kan theih bantukin a zuangmi, van i a zuangmi le lei i a tlungmi saram hna an rak i do ti si. A zuangmi va hna nih an tei tikah khan, an tei hna tik paoh ah khan papalak cu kei nih cu zuan kan thiam i va kan si tiah va lei ah an ṭang ti si. Vawlei i a tlongmi saram nih zu nih an vun tei hna tikah khan, ah, kei zong hi zu bantuk ka si ve tiah zu lei ah a ṭang ti si. I a donghnak ah cun mi bon lo lungput, bon lungput reprai ngei lo na si tiah zu le a tlongmi zu hna le van i a zuangmi va hna nih papalak cu an dawi i chun zongah rawl kawl ngam loin le zan zongah rawl kawl ngam loin papalak hi chun le zan karlak ah mui lai tiah khin rawl an kawl tiah Lai tuanbia kan theih tawnmi si. Cu bantuk kan si lonak ding kha bia a pi ngai. Pathian kha philh hna hlah ti kha kan sawmta kan duhmi hna cu a si. Hmai ṭhi le ka chim le ka bia kha vaivuan pah in um sual cun ka ruat thiam ti ko law. Kan i Chinmi taksa thinlung thlarau in kan nunnak tuanbia a kan thlengtu cu kan theih bantukin Carson siangbawi te hmangin phundang kan chim si cun America nih kan thlarau ca siseh, zungzal nunnak khamhnak thawngṭha kan theih khawhnak ding caah, thlarau khamhnak caah si zongah siseh, taksa caah a si zongah siseh, America hmangin Pathian nih a kan kawh i a kan auhmi, a kan thimmi kan si cu hohmanh al khawh loin tuanbia cu a ummi a si. Phundang in kan chim si cun America hmangin Pathian nih hin khamnak thawngṭha hi rak kan phorh in rak kan theihter hlah seh law khamnak thawngṭha zong hi kan thei hnga lo i khamnak zong kan sung hnga i cu lawng hlah, kan miphun sinak zong in a tlau ding kan si kha philh hna hlah usih ti sawm kan duh hna. Siangbawi te nih hin ca rak kan chim hna hlah seh law, hitin thil hruk si, hitin minung nunphung cu a si tiah nun rak kan chim hna hlah seh law, thawngṭha bia lawng kha si loin minung nunphung kha rak kan chim hna hlah seh law, holh le bia kha rak kan chim hna hlah seh law, kannih Chin miphun cu a tlau dingmi miphun kan si kha cucu fakpi in khua nan ruah cun nan theih ciomi kha a si ko lai. Pathian nih tlau lai ding kha a kan siang lo i miphun in vawlei cungah miphun pakhat in tlau lai ding kha a kan siang lo i siangbawi te hmangin miphun in a kan tlenh i a kan khamh i cu bantukin a khamhmi a fale chung i i tel lo ding kha sia a kan herh i siangbawi te hmangin thlarau in a kan kawh i a kan auh ti kha cucu Lai miphun Chin miphun kan tuanbia al khawh loin a ummi a si. Cucu a voikhatnak Pathian program, Pathian kan caah khuaṭha a khannak kha cucu a harsa tukin ram chungah kan uknak a chiat tuk ruangah harsa ngai in nuncaan kan hmang i tuar in har ngai in nuncaan. kanmah le ram cia lo bang sifak tukin nun safak tukin nun caan kan hmang i kan uknak a chiat tuk ruangah tuar le in in kan um i cucu kan tuar innak le fak tukin kan fak tukin serem lo tukin kan umnak kan ṭah ai hramnak kan tuar innak vialte cu Bawipa nih a kan theih piak i a voi hnihnak America ṭhiamṭhiam ti ko silaw hmang in Pathian nih kan ca khuaṭha a khannak kha kan hmuh khawh ṭhanmi cu atu kanmah vialte hi ka hmun i kan i ton hi a hun si ti u silaw phundang in kan chim si cun cutluk in harnak ram chungah a ummi hremnak le duhtlin lonak ah sifahnak ram ah a ummi hna a fale kha a kan philh lo i serciami ram a tlam a tlingmi ram hi hmun ah Pathian nih a kan cawisan ṭhan. Phundang kan chim sin Kawlram ah hin Chin miphun hi kan um ve hmanh zong hi an rak thei lo kan hawile cheukhat nih hin kan hnu le bia ka theihmi pakhat cu Chin miphun hi Kawlram chungah kan um ve hmanh zong hi an rak thei lo i Henry Van Thio Dutiya Tamada a hun si in khan Chin ti kha mah hnu lawng in Chin miphun Kawlram ah an um ve ti kha a theimi kha an um ti kha si i cucu lungfak ngai kha si. Phundang in kan chim si cun Chin miphun hi Kawlram chung i kan um ve hmanh kha rak theih lomi miphun kha a hme tukmi santlai lo tukmi miphun te kha Pathian nih a kan philh lo i a kan cawisan i America rampi luh khawhnak ding le phenh khawhnak ding le um khawh behnak ding ah Pathian nih a voi hnihnak kan caah khua a kan khan piaknak le Pathian remruat Pathian program cu nihin ni hika hmun i kan i ton dihnak le hika hmun ah BBC Khrihfabu zong a dir khawhnak cu Pathian remruat le Pathian khuakhan kan caah Pathian remruat a sinak kha thar in kan hmuh ṭhan khawhnak cu si. Caan khat lio ahcun rak hngalh huaha lomi Chin kha refugee a vun puat bak ah khan a liam cia kum hlei ngan kum 20 karlak ti ko u si law cu lio khul caan ahcun rak hngalh huaha lomi miphun kha Chin taktak a si lomi cheukhat zong nih khan Chinmi kha refugee caah hmunhma lam a awn deuh caah tiah Patpungtin le Innthawng suhsin ah khan Chin tiah aa thlengmi tampi an um ti kha kan rak theih. Cucu Pathian nih a kan philh ve lo i a kan cawisan ve nak, a kan sersiam ve nak, Pathian a rianṭuannak, kan ca i Pathian remruat a sinak kha a si. I kan hmatpungtin zong ah khan ṭawngtu Chin a si lomi zong nih Chin tiah kan rak ti. Pastor zong nih khan ṭawngtu rak ti lio khul caan kha a rak um bal. Cucu nan theih rih lai. Keimah ka hmatpungtin zong hi atu tiang ahcun ṭawngtu ti si rih. I cucu amah le caan lio ah hmatpungtin ka rak i tuah lio hin ṭawngtu hi a ṭha bik pastor cu hna hnok ti kha rak si rua. Keimah nih cun ka thei lo. I mah lio chan mah lio caan kha thinlung mitthlam ah vun suai ṭhan hna u si law phundang in kan chim si cun harsa tukin kan rak um lio nganfak tukin kan um lio ṭamhal tukin kan rak um lio sifak tukin kan rak um lio kha vanchiat tuk ah kan rak i ruat lai nain atu ahcun vanchiat tuk an rak si lonak kha aw Pathian remruat pei an rak si hi Pathian khuakhan pei an rak si ti kha atu ahcun hmuh khawh dih an si cang. Cu ruangah cun Pathian cu lawm ko hna usih. Kan ca i a ṭha lawng lawng kha a si ko. Mah nih kan ruah khawh lo tiangin a ṭha bik in khua a kan khan piak i palen ning a kan chiah piaktu cu kan Pathian a si. Kanmah fimnak kha a si lo. Hi hmun ah a phanmi zumtu tam deuh cu kan fim ruangah si loin kan thiam ruang zongah si loin khan si lem loin Pathian program Pathian remruat ruang lawnglawng bakah hi hmun i a phanmi tam deuh cu kan si ko lai tiah ka zumh. Cucaah cun Pathian cu bia ko usih, Pathian cu lawm ko usih. Kan ca a ṭha bik in khuakhangtu Pathian a si. Vanchiat tuk i kan rak ruahmi pawṭa kan rak phorh i har tuk kan rak timi ralkap nih an kan hremnak vialte cu phundang in kan chim si cun hi hmun kan phanh khawh tuannak nak nih cucu a teh cangmi Ci nolh ti hlah usih law. Pathian nih kan ca i khua a khan tik le rian a ṭuan tikah hin ningcang tein rian a ṭuan ti kha kan paoh ah hin Pathian nih hin kan cung harnak zong hi a tlunter hlah usih law. Nizan i chiatnak nizan i kan mitthli tlaknak kha nihin ni kan i lawmh khawhnak ding caah ruat thiam hna usih law hmu thiam ti kha kan langhter ka duhmi a si. Nehemiah del hnih cang linak in a kan rel si cun prophet Nehemiah tlangval mino te a tuanbia kha kan hmuh khawh lai. I serem ngai mi ramdang siangpahrang kut tangah rian ngan ngai rian ṭha ngai a ṭuanmi pa mino te a si. Siangpahrang zuhrai a tlaitu serem ngai in nanmah bantukin nilin tuar lo le ruahfak tuar lo tein inn chungah aircon chungah serem tak in zing taktak in khua a sami pa rian ṭha Nehemiah a nun kha ka han bin zoh ta hna tiah kan sawm sawm kan duh hna. Nikhat cu siangpahrang pa hmai ah hmai pat lo le hmaichia na um kha siangpahrang pa nih a hmuh tikah zeidah tuah piak na duh tiah a hal. Na zaw fawn lo nain na mithmai zia a panh khawh lo tiah siangpahrang pa nih bia a hal tikah ti kha siangpahrang pa nih hin a hal i zeidang zeidang chim si loin ka miphun umnak ka Jerusalem khualipi kulhnak vanpang rawk dih in le ningcang loin a um thawng ka theih tikah mithmai panh in ka um khawh lonak cu a si Bawipa a si khawh ahcun cu ka ahcun va kal i va tlun i va ser le va remh cu siangpahrang nih na hna a tlak ahcun cucu na salpa nih ka duhnak cu a si tiah Nehemiah nih siangpahrang hmaiah a chim i cucu khua a ka ruahter ngai. Kan kan mino hna zong nih aa ruat hna usih tiah sawm kan duhmi hna cu hi hmun ah phundang in kan chim seh atu ah hin Donald Trump nih khin ka fapa ra tuah zeidah na duh tiah in ti seh law thei lo cun sushi dawr ṭha taktak mi ṭhakzat chung theng te hin rak ka pe law ka duh tiah kan ti khawh men. Ti sual zong a fawi i kan ti zong ah kan mawh lo tiah kan ti hnga. Kan zong Henry pa ra tuah Kawlram khua na rak kan tlawng i zeidah tuah piak na duh tamada ka si hi tiah hei ka ti seh law chim ding mi he ping le palo zong khi si ve ko min lai, phun phun kha si ko min lai. I Nehemiah cu zeidang zeidang kha si loin ka umnak ka miphun ka ram a rawkmi ser ding kha nawl ka pe lo cu ka duh ko ee ti kha a si. Kan mino hna, fimnak le thiamnak zuat ah nan cawnmi, nan theihmi, zuat ram i nan lakmi fimnak le thiamnak le thil ti khawhnak rumnak hna hi a rawkralmi, a ningcang a ṭha rih lo ngaimi kan ram sersiamnak ca ding khan Nehemiah bantukin nan thinlung, nan nunnak le nan caan kha khi chuahsemnak kan ram te ah khan nan chiah lai nak ding ah hin sawm kan duh ngai hna. Atu ahcun, atu nan chan ahcun, atu generation ah hin cun tangka in cun nan kan bawmh rih lai nain nan kan bawmh khawh pah rih, chungkhar in seh, Khrihfabu in siseh. Sihmanhsehlaw a ra laimi nan fale chan next generation ah hin cun cu bantukin tangka i kuat le ti bantuk zong kha um lai lo caah khan le cun le cunak nakin tui sawm kan duhmi hna cu kan mino hna Hika hmun i nan theihmi fimnak le thiamnak kha chuahtakmi, tliaktakmi, ningcang lo ngai in a ummi, a rawk ngaimi kan ram le kan miphun ca khan nanmah le nan comi thiamnak le fimnak kha nan hman khawhnak ding le nun nan kan hrawmhnak ding kha kan Nehemiah bantukin hi hmun ah serem ngai in um ko hmanh u law, siaknak te kha ngei u law, ni khat khat caan khat khat ahcun thla khat tal maw, thla hnih tal maw, thla thum tal maw, ram le ka miphun a rawkmi ah keimah nih ka thiam tawk, keimah nih ka co ve mi thil ti khawhnak te hmang in caan khat khat cu ka no chungah ka hmang ve lai ti kha i ruah chih u law, i seh chih u law ti kha biacah bantukin kan mino hna sawm kan duh mi hna a si. Phundang in kan chim si cun hi khan uktu hna le nawlngeitu hna nih maw Laimi pa, maw Chinmi pa ra tuah, zeidah tuahpiak na duh tiah an ti sual si ahcun Nehemiah bantukin a rawk tukmi ka ram khi sernak nawl rak ka pe law, phundang kan chim si cun education system te ko sih pinyayi kong he pehtlai in a rawk tukmi ka ram te ah khin sernak nawl lam caan thil ti khawhnak le chawlava na ka pek khawh cun ka lawm ha ti kha kan ni zong kan lungput a um selaw ti kha biacah bantuk le sawm bantuk in ka zawn hin langhter ka duhmi a si. Tangka kuat kong he pehtlai in khan tangka lawng hi cu nan kan kua cawk te lai lo kha a fiang i cucaah cun tangka kawl kan thiamnak ding zong kha nan kan chimh pah cia cun a ṭha ngai ti kha ka kalnak paoh le thawngṭha ka chimnak paoh khan mino sin ah cun cucu ka chim ngaimi kha a si. Tangka kawl kan thiam ve nak ding caah business ah a cawngmi thiamnak lei nan mah le nan thiammi phunphun kha hmang in kan ram le kan miphun caah khan nun nan i samhnak ding ah nan thinlung kha ready tein kan um piak cio tiah kan nolh vun nolh ṭhan ka duhmi cu a si. Mirang phungthluk ah an ngeihmi cu ni innpa kha na dawt taktak a si ahcun nga sa kha va pe lengmang hlah law ti nga siau tu kha va chim ve ti na pe cawk lai lo ca cun nga siau tu kha mah tein a siau khawh ve nak a duh tik poah a siau thiam ve nak ding ca nga siau tu kha va chim law ti si. Cu ve bantukin nan kan dawt taktak si cun tangka nan kan kuat lengmang tiang lawng kha si loin tangka kawl kan thiam khawh ve nak ding kha thawngṭha bia nan rak kan chimh i camping crusade nan kan tuah piak nan kan nan tlun caan nan kan cawn piak lawng hmanh zong kha si loin cu nun taktak cu kan theih khawh ve nak ding caah khan cucu ṭuanvo nganpi khinh nan si ti kha kan langhter ka duhmi si. Phundang kan chim si cun hi hmun i nan phanh hi Pathian nih a tangtami ram chung i a tangtami kanmah ca he a si zong kha nan i philh lonak dingah nan ṭuanvo a ngan zia kha ka langhter duhmi cu a si. Kannih Kawlram ah cun My name is Thun Thun ti system te kha cawnnak lei kan ti si cun kan system te kha si rih ko by heart kha ti. Hi phundang kan sim cun Kawlram pumpuluk paoh cu kan min kha Thun Thun si dih, pa paoh paoh kha hi nu paoh paoh kha AA kan si dih. My name is Thun Thun, my name is AA ti kha an si dih. My father name is Uba and my mother name is Do A ti kha kan cawn dan kha kha si peng rih ko tikah hi Hika hmun i a cawngmi hna, a theimi hna, kan mino hna, nan cawnmi le nan theihmi, nan thil ti khawh hna hi hmun i nan tlenhmi khuaitizu kha kan ram caah khan nan luanter khawh ve nak ding ah khan an sawmmi hna cu si. Kan chim cia bantukin cu bantukin harnak le tlamtlin lo tuknak, harsat tuknak, vanchiat tuknak ah duhtlin lo tuknak i kan rak ruah lenmi hna kha Pathian program an rak si, Pathian remruat an rak si. Nihin ni ahcun hi hmun kan phanh khawhnak ding ca inn hongtu, lamsialtu an rak sinak kha kan hmuh khawh cang hna. Tuanbia kan theih tawnmi Bawipa remruat a si timi kawidua hna tuanbia kha an theih bal men lai. Voikhat cu kawidua hawikom pahnih kha khual an tlawng ti si. An lampi kha rambur lak a si, kanmah khuatalei bantuk si dawh si. Hramh kha hawipa nih a vah pah na khan a hawipa kutdong kha a tan sual ti si. Ziah ka hawi ka kutdong cu na ka tan tiah a hawipa nih cun a ti i a kawi Bawipa remruat a si tiah a ti. A lungfak ngai kutdong cat lak tan piak i Bawipa remruat a si ti cu aw tiah lungfak ngai in a um i cuticun a hma te cun lungnuam lo tein a um ti si. I an va kal ṭhan i zeitindah ka hawipa hi ka lehrulh lai ti kha phunphun kha khua ruat i chengpalang an phan i chengpalang in a kutdong a tan pa te nih cun a nam ve ti si tlalak ziah ka hawi thi seh ti maw na ka duh ka cun ziah na ka nam tiah a ti. Bawipa remruat a si ka kawi tiah a ti ve. I kutbul pate kutdong bul pate cu a va kal ko i an khuallam tluan cu a hei peh ko i minung khua si dawh si lo, khuachia khua si dawh si, khua pakhat a va phan i haknamnak ah khan raithawinak khan an rak tlaih van ṭhat si. Khua pei a kan Pathian nih pei khua a kan khan piak hi kan herh tuk lio ah haknamnak kan duh tuk lio ah tiah an rak tlaih colh ti si. Hi an vun check tikah khan a kutdong kha a bul i a hi cu kan Pathian nih a duh lo, pum tlamtling lo pei si hi, dongtla lo pei si ti kha an hmuh tikah an thlah ṭhan ti si. Hi a lung i a chuakmi cu a hawipa nih a kutdong a tan lio i Bawipa remruat si a timi te kha a si. A tan lio ah khan cun a fak tuk i hi cu Bawipa remruat ti kha cu a si bal lai lo tiah cohlan khawh lonak thinlung kha a ngei ko nain a nunnak nih a va ton taktak tikah cun phundang in kan chim cun a kutdong kha rak tan hlah sehlaw haknamnak ah khan aa pumpalen a nunnak dihlak in raithawinak ah thah ding kha a si hnga. Sihmanhsehlaw a hawipa nih a kutdong i a rak tan kha Bawipa remruat a a himnak ding caah a nunnak a luatnak ding caah khan a rak si. A rak kiak zokzok i a rannak in chengpalang i talak i a nammi a hawipa cu a va chuah i cuticun a konglam cu a chimh ti si. Lekmalak te a hawipa nih cun a ti ve ṭhanmi cu aw ka hawi ziah chengpalang in tlalak na ka nammi kha kei zong a si ve ṭung rak ka nam hlah law hei ra ve ning law keimah pei haknamnak ah cun raithawinak cun an ka hman hna cu tiah a ti i Bawipa remruat a sinak kha an koi duah in an theih khawh ṭhan ti kha tuanbia kan theih tawnmi a si. Hi kan tonmi harnak a liamcia caan ah duh duhtlin lonak kan ngeihmi tu ah nihin ah kan i ratpimi kan thilrit vialte kan ngaihchiatnak vialte hlawhtlin lonak vialte kan zawtfahnak vialte harnak a si tuk a mui tuk a nuam lo tuk a thuk tuk a har tuk tiah kan timi kan lamthluan vialte hi Bawipa remruat an si ko. Thaizing ah hlawhtlinnak, thaizing ah nikhua ceu hmuh ṭhannak ah an cang ko lai ti kha philh hna lo sih. Genesis 40 le dal nga cang linak in cang nganak khan Pathian salṭha Joseph tuanbia kan hmuh khawh lai. Cucu a u le nih hramhram loin nahchuahnak lungput he an rak zuar komi Joseph nih khan Egypt ram mangṭam vialte luattertu dingah Pathian nih a cawisan i a vun hman lei tikah khan a ule nih an rak biak i a mang bantuk tein a ule nih a hmaikai an rak kun hnawh taktak tikah khan nan nau Joseph dah ka si ti hmanh kha fawi tabai ah chim kho loin ik thluahmah in a ṭahnak kha kan hmuh lai. Hi chim loin khan a um khawh ti lo tik i a vun chim tikah khan an lau i an ṭih thak le phang in a ule cu an um i an kan lehrulh lai i an kan thah sal an kan tlaih ko cang lai hi ta kan naupa kan rak zuarmi a cung i fahnak kan rak tuah i kan rak serhsatmi kan naupa zeitindah kan cungah harnak a kan lehrulh lai ti an ruah lio khan lungnuam lo in um hlah u lungṭha lo zong in um hlah u nan rak ka zuar kha nan hmai i ka rak kal chung hi hika hmun i ka rak phanh khawh hi nan rak ka zuar kha Bawipa remruat a si Bawipa program a si Bawipa nih mangṭam in kan luat khawhnak ding caah phundang in kan chim si cun an rak hman hna tu kha si ti kha Joseph nih fiang tein cucu a u le an sinah a langhter. Cu hnu ah cun a u le zong cu an thinlung a dam. A rak har tukmi, a rak fak tukmi huatnak, hramhram loin tuahcannak tiah rak ruah komi kha a caan a zat ahcun aw Bawipa remruat pei a rak si ti kha an hmuh khawh ṭhanmi a si. Fak tukin rial dipmi, fak tukin hrem tukmi, fak tukin zomhtaih tukmi, lamthlang tukmi, namchih tukmi, ngakṭah fak tuk, santlai lo tik sifak tuk, na hmai dirhmun a niam tukmi dirhmun i kan dir lio i kan i huat tukmi kan dirhmun kha nihin ni ahcun aw Bawipa remruattu pe a si ti kha thar tein kan hmuh ṭhan khawh ko lai cu in thonghnih kum 15 kokek har kan ton lio ah rak theih i ramchung ramleng tuarpi cio kha kan rak si. Thlakawk bar ngai in thar le phang ngai in minung nunnak tiang zong nih a hlawh ko lai lo mu tiah awlokchong lungrethei in Halkha khuapi kan rak um i ramleng a ummi Chin miphun vialte zong nih khan a phunphun in tuar in tinak kha nan kan ngeih i kan caah inn tuar a rak har ngai. Kan ngaihchiat hmual a fak ngai, kan thinlung a kekkuai tuk. Hi rilmal ton hi tiah fak tuk in kan ngaih a rak chia. Sihmanhsehlaw nihin ah cun Bawipa remruat an si ti khawh a si. Halkha thar hi nai Hakha tlung lomi nih cun nan hmu rih lai lo i Halkha khuavang aa samhnak ah Halkha fek deuh in le dawh deuh in le ṭha deuh in aa sersiamnak ding caah khan an rak si dih ko ti kha nihin ni ah cun hmuh khawh a si cang. I Bawipa remruat kan tonmi harnak paoh hi Bawipa program Bawipa remruat an si dih ko ti kha langhter ka duhmi si. Malaysia ka fapa ka u fapa nih a ka chimhmi pakhat cu Malaysia thongpi ah khan a tla balmi a si. I ka zoh i ka ruahnak leng in khan a puitling tuk. Pathian a duh ning, aa biatak ning ka zoh ka zoh tik khan a ka fapa kan zoh kan zoh i ka ruahnak leng in Pathian zong na duh i ka lawm tuk, ka hna na ngam tuk tiah ka hei lawmh pah par khin ka pa Thawng, thong a khan rak tla hlah ning law atu bantuk na ka hmuh ning bantuk hi cu ka si ne mam ha lo e, thong i ka rak tlak mi kha Bawipa remruat a si ti kha ka fapa nih cucu a nunnak in a ka chimhmi ka nunnak hin a um ngai. Thong a tlak lio cun a har a ti ko e, a tuar cu a har tuk ko. Ka nung in ka chuak kho lai maw, ka chungkhar he, ka unau he, ka khuami he kan i tong kho lai maw tiah lungdong tuk in mui tuk na a muih tuknak le a har tuknak ah a rak um ko sihmanhsehlaw cu bantuk a muih tuknak le a har tuknak i a rak ummi cu Bawipa dawtnak a pemhnak le Bawipa mithmai ceu a hmuhnak khan a rak cang i phundang in kan chim si cun thongtlak i a rak intuarnak vialte kha Bawipa he an i tonnak taktak, Bawipa ṭhawnnak a theih khawhnak ding taktak tu khan a rak cang i cucu Bawipa remruat a si tiah a ti khawhnak tette a khan khawhnak cu a si. I pumpak cio nih kan i ratpimi kan thilrit le pumpak cio nih kan ngeihmi lungretheihnak, duhtlin lonak, chambaunak hi nihin ahcun Bawipa remruat si tiah kan ti kho rih min lai lo nain a caan a zat tikah aw khakha Bawipa remruat pei a rak si hi, khatluk i ka rak zawt kha, khatluk in har ka rak tuar kha, khatluk in thong ka rak tlak kha, khatluk in namneh le zomhtaih ka rak si kha, khatluk dirhmun niam i ka rak um kha, khatluk sifak i ka rak um kha Bawipa remruat pei a si hi ti kha ni ni khat khat ahcun kan hmuh ṭhan khawh ko lai ti kha nihin ah caan tawite thazaang pek kan duhmi hna si. Kan ca i ṭha si cun kan i nunpi khawhnak lai Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Ngamnak tampi ka nei.